Gɔw kɛ yɛn thi̱n Nuääri diaal, thi̱n Nuääri mi bum mɛ jɛn mu lal. Biey state dee jɛ kä ŋuan gaa lɔɔkä diaal. Lɔw jajɛ rɔɔdun, gaa ciënyɛ biɛl. Lɔw jajɛ rɔɔdun, gaa nyaŋ dinay. Lɔw jajɛ rɔɔdun, gaa jiɛn dinay. Lɔw jajɛ rɔɔdun, wec gat wec duel. Lɔw jajɛ rɔɔdun, wec wut tɔŋ liɛɛl. Lɔw jajɛ rɔɔdun. Ci kuäär wee mal mi cuɔ̱ny malɛ, gat lɔw Nuäär ya kuɔn jiö malɛ. Lɔw Bor ciöl ya kuɔn jiö malɛ, gat lɔw Nuäär ya kuɔn jiö malɛ. Gat bɛl bum gat ji̱ Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär ya lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär gat lɔw kä. Yɔw, wi̱i̱ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Kɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam duŋ lɔw. Yɔw, kɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Kɛ min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam duŋ lɔw. Yɔw, wec dun ɛ yun min. Wec dun ɛ yun min ka ma kuäär. Ka wän kɛ di cɛ dee kɛ cuɔp rɛy dɛ. Cuɔp wän kɛ di cɛ dee kɛ cuɔp rɛy dɛ. Wec dua kɛ man ci nyan kɛ kɛ mɔ. Ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ci rol na pan lɛ wä na wä jɛ tin dɔm na biɛ da rɛy dɛ. Dɛ biɛ da tin ci jɛn ŋa ka ci pan Gambɛl. Ci wec mi di dɛn dɛ kun ci wä lɛ rɔm nyal lɛ jɔ jɛn ni rɔl yɛ bɛ rɔl. Jɔ nor ni rɔl yɛ nor buɔr. Wi̱i̱ dɔn nana kɔcdɛ nana kɔcdɛ. Yɔ̱ ca wän ci mi jiɛ tuɔɔk. Cuɛ jam kɛ sul kɛ nhial kɛ kɔc yɛ thiɛ dɛn jal lo̱k kɛ kuëë yɛ muk thi̱n. Cuɛ jam kɛ sul kɛ nhial kɛ rɔ nhial kɛ pan. Yɔ̱ ca wän ci mi jiɛ tuɔɔk. Cuɛ jam kɛ sul kɛ nhial kɛ kɔc yɛ thiɛ dɛn jal lo̱k kɛ kuëë yɛ muk thi̱n. Cɛ rum kɛ wi̱c jum bä gat ni nä cia lo̱k kɛ kuëë yɛ muk thi̱n. Cuɛ jam kɛ sul kɛ nhial kɛ rɔ nhial kɛ pan. Ci kuäär wee malɛ mi cuɛ malɛ. Gat lɔw Nuäär ya kuɔn jiö malɛ. Lɔw Bor ciöl ya kuɔn jiö malɛ. Gat lɔw Nuäär ya kuɔn jiö malɛ. Gat bɛl bum gat ji̱ Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär la lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär gat lɔw kä. Yɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam duŋ lɔw. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam duŋ lɔw. Lɔw, wec dun ɛ yun min. Wec dun ɛ yun min ka lɔw Nuäär. Ka wän kɛ di cɛ dee kɛ cuɔp rɛy dɛ. Wän kɛ di cɛ dee kɛ cuɔp rɛy dɛ. Wec lɔw kɛ man ci nyan kɛ kɛ mɔ. Ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ciɛ naŋ ni lɔw, duun naŋ ni lɔw, dhɔran ni lɔw lɔw, Nuäär dhɔran ni cieŋ Nuäär jɛ la ciɛ kɛ ni kɛ na thi̱n. Gan Nuäär jɛn gan duun jɛl kɛ ni kɛ kɛ ni ti ca kuth bi dɔŋ Nuäär. Dak kɛn gat kɛ wec kɛ wäth kɛ gɔ̱a̱r ni wä mɔ gɔ̱a̱r ti la kɛ wec dak kɛ luth. Lɔw Nuäär la weth kä ɣɔk cäŋ. Tuŋ wä go̱r kɛn kun nil wä ɣɔk da̱a̱k kɛ wal kɛ thilɛ. Ca duŋ kɛ mɛ rul ɛ gan wä cäŋ. Mɛ weth kɛn nyɛl kɛ mɛ kua̱r nyam dɔr gam. Wä nɛr kɛ jiör ba kɛn dɔr ruac piny wä ɣɔk la kɛ wal kɛ jak kuay. Ca duŋ kɛ mɛ rul ɛ gan wä cäŋ. Mɛ weth kɛn nyɛl kɛ mɛ kua̱r nyam dɔr gam. Rɛy tuɔ̱ny rɔl ba kɛn dɔr ruac piny wä ɣɔk la kɛ wal kɛ kun luth. Ca duŋ kɛ mɛ rul ɛ gan wä cäŋ. Mi wath kɛn nyɛl kɛn wec kual yam dɔ̱dɔ̱. Ci kuäär wec malɛ mi cuec malɛ. Gat lɔw Nuäär ya kuɔn jiö malɛ. Lɔw Bor ciöl ya kuɔn jiö malɛ. Gat lɔw Nuäär ya kuɔn jiö malɛ. Gat bɛl bum gat ji̱ Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär la lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär wi̱i̱ lɔw Nuäär gat lɔw kä. Yɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam duŋ lɔw. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam duŋ lɔw. Lɔw, wec dun ɛ yun min. Wec dun ɛ yun min ka lɔw Nuäär. Ka wän kɛ di cɛ dee kɛ cuɔp rɛy dɛ. Cuɔp wän kɛ di cɛ dee kɛ cuɔp rɛy dɛ. Wec lɔw kɛ man ci nyan kɛ kɛ mɔ. Ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ci ni ba wec gan di na ɛ lɔw Nuäär bi ba. Tunyaŋ, tunyaŋ, tutat ka ni ji̱n tun weri ci tunyaŋ kɛc. Ka Ci kuäär wee malɛ, bi cuɔt malɛ. Gat Lɔw Nuäär ya kuɔth jiök malɛ. Woo! Mɛn wec Lɔw Nuäär ca ri unai ciaŋ gɔ̱a̱cdiɛn. Ker nya̱a̱ nya̱a̱ can nyɛ nya̱a̱ lo̱ny kä dee dɛɛŋ nyɛ wec thok. Nya̱a̱ rɔm nya̱a̱ can kä nɛ nyɛ tuec diaal. Ca kä kuany wec kä mɛn wec Lɔw kä nyɛ ɣɔɔk kä nɛ nya̱a̱ cum diw rɛɛ. Nya̱a̱ nya̱a̱ jiɛ nya̱a̱ ciɛ mac jiök. Nya̱a̱ rut diaal mi nhial yɛn mɛn wun mi bia gɔy wec. Ci kuäär wee malɛ mi cuɔ̱n malɛ. Gat Lɔw Nuäär ya kuɔn jiök malɛ. Lɔw Bor Ciɛr ya kuɔn jiök malɛ. Gat Lɔw Nuäär ya kuɔn jiök malɛ. Ɛmɛ wun na ti nɛ wec Lɔw Nuäär ya Lɔw Nuäär ŋu Lɔw Nuäär wec Lɔw Nuäär Gat Lɔw kä. Lɔw, wec min dee ben dɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben dɔk kɛnɛ nhiam ŋu Lɔw. Lɔw, wec min dee ben dɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben dɔk kɛnɛ nhiam ŋu Lɔw. Lɔw, wecdun nɛ yun. Wecdun nɛ yun tha Lɔw Nuäär. Ka wan kä ti ci dee kɛ cop rɛydɛ. Wec wan kä ti ci dee kɛ cop rɛydɛ. Wec Lɔw kä man ci nyan dee kä mɔ. Ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Yɛn ni yɛn wi̱i̱ diaal ka i̱ kui̱ny a wec Lɔw Nuäär. Nyan dit kɛ nɛy nyɛ rɔm kɛ wurɔ kɛ bar kɛ mi Lɔw Nuäär. Da̱ŋ kɛ yɛn gat kɛ gat Lɔw Nuäär ca bum da̱ŋ ŋa̱c. Ko̱r bɛ kɛ nɛ dee jɔk, dit dit kɛ kur cuɔl pa ta̱y kɛ wi̱i̱ Lɔw Nuäär. Da̱ŋ kɛ yɛn gat kɛ gat Lɔw Nuäär ca bum da̱ŋ ŋa̱c. Ŋuɔ̱t dit kɛ pal ley ŋuɔ̱t tɔt kɛ wi̱i̱ Lɔw Nuäär. Da̱ŋ kɛ yɛn gat kɛ gat Lɔw Nuäär ca bum da̱ŋ ŋa̱c. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam bi Lɔw. Lɔw, wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam. Wec min dee ben jɔk kɛnɛ nhiam bi Lɔw. Lɔw, wecdun nɛ yun. Wecdun nɛ yun mi tha Lɔw Nuäär. Ka wan kä ti ci dee kɛ cop rɛydɛ. Yun wan kä ti ci dee kɛ cop rɛydɛ. Wec Lɔw kä man ci nyan kɛ kɛ mɔ. Ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Ɛ ini ba wec kan ni na Lɔw Nuäär bi ba. Ca nyiee kɔn nyamɔc, duuni nyiee kɔn nyamɔc. Nyɛ ŋa̱ri kɛn nyiee kɔn ni kɛ nyɛ wec Bor Ciɛr, ca nyiee wec nyamɔc. Nya yuɔl gaŋ ku laŋ kɔn nyiee ruac col nyiee gaŋ rep. Ca gɔ̱r nyiee kɔn. Nyiee gat Kuɔth Kuɔl, nyiee gat Lɔw Riɛk kɛ nyiee gat Tuk Kulaŋ, nyiee gat wec duel ca gɔ̱r nyiee kɔn. Nya nyiee ruac cu diɛɛr gat baŋ kɛk. Dee ri̱i̱n ikun bi yɛn kɛ naŋ bi dɔ̱ŋ, bia lät kɛ jɔ̱ŋ ley, bia lät kɛ riet Kuɔth. Nya nyiee ruac ca gɔ̱r ya Tuk, bia ŋi̱i̱c ni gatkun bi dɔ̱ŋ kɛ jɔ̱ŋ ley. Nya luaar ya ca gɔ̱r ya Tuk, bia ŋi̱i̱c ni gatkun bi dɔ̱ŋ kɛ jɔ̱ŋ ley. Nyɛ wec Bor Ciɛr mɛ ca ri jiɛc dɔ̱ŋ. Nyɛ ciöt gat Kuɔth nyɛ kɔŋ thi̱n nyaar wun ma cuɔ̱ŋ. Nyɛ wec Bor Ciɛr mɛ ca ri jiɛc dɔ̱ŋ. Gaw lip kun ya ka̱ny nyɛ nhial gaŋ. Wecdan cia lip thi̱n nyɛ kɔn. Nyaŋ a kun nyɛ muɔɔl lip ku cikɛ jɔc bi yɔt tɛ. Gaw lip wec ciɛ duun wec nyaŋ a kun. Lip ku cikɛ jɔc ni do̱r cärɛ wi̱i̱ dunya wi̱i̱. Ci kueer wee malä mi cuɛn malɛ. Gat dɔŋ Nuäär ya kuɔn jiök malɛ. Lɔŋ Buɔ̱cäär ya kuɔn jiök malɛ. Gat dɔŋ Nuäär ya kuɔn jiök malɛ. Kuɛ cia, kuɛ cia, kuɛ cia, kuɛ cia. Malɛ, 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 malɛ kä runwaŋ, malɛ kä cäŋdäär, malɛ kä thiaŋ, malɛ kä thaak ni kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛy ti naath. Biba, biba, IO biba. Biba Doctor Machar biba. Biba Garba Yeni Luk biba. Biba Gal Yeni Wutɔŋ biba. Biba Thɔr Gaŋ Lual biba. Biba Gaat Bor Cäär biba. Biba Muur Lual biba. Biba thiu Nuɔ̱ɔ̱ri diaal biba. Cäŋ ca kä thuk. Cäŋ bä wä kä kɛ nhial bä. Kɛ lɛ mec kälɛ. Man kɛn a free. Biba. Bor Cäär biba. Lɔw Nuɔ̱ɔ̱r biba. Kui̱ Luɛth. Ma Kui̱ Luɛth cu na riɛt kɛ da̱k 91. Cɛ yɛ ner yɛn diaal ni ti na diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw thilɛ mɛ latdä. Lar na Kuoth Nhial tɛth luaac cäŋ ca kɛ thupä. Ci män lɔkä, ci män nuääri, ci kɛ la free. Gat köör gat luaak. Gat gat luaak ni gat köör. Kɔn benä. Kuɛ cia, kuɛ cia, a kuɛ cia. Ŋäth jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋäth jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä ci bi ba ɣɔr. Biba! Bor Cɔr biba, Lɔw Nuɛr biba. Dɔkta Macar biba. Nejina biba. Junubin biba. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛy diaal kɔn ciaŋ anɛn gɔaa. Cɛ inyuɔr kä cɛ iner. Yɛn ɛ kä diaal kɔn ɛn yɛn a gua̱a̱th ɛmɔ ba raar kɛ tɛth lɔaac kɛ jiath lɔaac kɛ tɛth lɔaac kɛ jiath lɔaac kɛ tɛth lɔaac kɛ jiath lɔaac. Kä na rɔ diaal jɛl kɛ kɛɛl. Duundɛ min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ tɛth lɔaac. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ tɛth lɔaac. Min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä ŋa̱ tɛth lɔaac. Cäŋ cä wun maar cäŋ ca kä thuu. Cäŋ ca cɔw kä ca kä thuu. Cäŋ ca gua̱a̱ri ca kä thuu. Min di̱t ni jɛn kä ŋa̱ tɛth lɔaac la li̱w ni wur ko̱o̱r. Pa jut cɛ pɛn. Pa jut cɛ pɛn, pa jut cɛ pɛn te dee gan nɛɛni diaal. Pa jut dee ca dir kɛ dee yɛ Salva Kiir Mayardit. Pa jut dee liak riɛk ga̱a̱c ko̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ pan kɛnɛ wur mi cɔal kɛ gat ko̱r gat luaak. Mëë cɔɔl ɛ nɛ yi nyaŋ ga̱a̱ni kɛ jɛ. Pa jut dee la gel buɔɔr ɛ ci buɔɔr rɔ̱diɛn gat gel kɛ jɛ. Pa jut dee ci gaat ja̱a̱ni tin cɔal kɛ Red Belt. Ci kɛ feel proud cua na jiök kɛn ti ram mi riet kɛ rɛy buɔɔr. Jɛn cɛ pɛn. Ci gaat lɔɔkä luɔth thi̱n mi nan kɛ thaak dhieec kä jɛn cɛ pɛn. Confirm. Ɛn tämɛ tɔ̱ ruac thokdanɛ pa jut cɛ pɛn. Lar ni yɛ lär yɛn Nuäär diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ca ko̱r ca tɛr. Mi te ciɛ muɔɔr kun thi̱n ɛ mic mic kɛ gua̱a̱m ɛ bäär. Rial kɛ ni jɛ kä kɛn tämɛ tɔ̱ ruac thokdanɛ A i̱ ɣöö biba ca Pajut ca dir kɛ dee yɛn bumbum, dee yɛn ca thal, dee yɛn tekɛ mäc diaal, dee yɛn ca moc kɛ yio̱w, dee yɛn wac jɛn ci rɔɔdɛ tɛr i̱ kɔ̱ni. Jɛn ci gaat Lɔɔkä jɛ ka̱m raar ca rɛ̈t piny ɛ täämɛ Pajut ala ɣöö jɛn teni gaat Lɔɔkä thi̱n, gaat Lɔɔkä ti la a i̱ ɣöö kɛ kɛn te rɛy dhɔaaran bi lul ɣöö ciɛ liak. Cieŋ cikɛ li̱w ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö cikɛ li̱w. Lakin jɛn däm nɛy ni lia̱a̱kä kɔn mä nuääri tin kɛl kɛɛl kɔn ci duɔth kɔn bakɛ lua̱ free. Bi nɛy ka̱a̱k kɔ lɔ for free. Kɔn ca nɛy jakɔ bi nɛy la free a gaat Lɔɔkä ca mi ciek kɛ mɛ ca la̱t kä Nasir a gaat Nasir ca nyɔk kɛ lɛn ni today kɛn. I'm proud. I'm proud kɔ ca ŋä da̱ŋ mun nuɔri. Jɛn ben ŋä raan ɔm thilɛ mɛ dɔ̱diɛn. Lar ni yo̱o̱ jɛn Pajut mi nɛn yɛn rɛ jam dee yɛn ɛ wä guiy ɣɔɔ dɔ̱ŋ ciɛ thuɔ̱k. Kuanɛ celebration lat kɛɛl guanɛ diaal kuanɛ jɛ cia nyuɔ̱nɛ jɛ kä kɛn ja̱a̱ŋ ɛ wä Pajut ca käp. Ala make them gëëlä dun. Salva Kiir Mayardit wur mi cɔal kɛ Riek Gai Kok Diaŋ Nyaŋ. Pajut ca käp. People of Laŋken, man mi gɔaa lɔŋ wec din mun dual. Woo! A wa dɔ yiëë kɛ lëë nyɔt thiaŋ. Buɔn Cuɔl Gɛ wanɛ yiëë jɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ jɛn bɛ ŋa̱ raar mi ciek kɛ ɣöö nɛ ɣöö jiɔn i̱ yiëë ɣöö min ca gɔ̱r is spokesperson. Ɛ Lam Paul Gabriel kä ca gɔ̱r ɛ nɛy diaal mi thuɔ̱k. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ruac yɛ lat kɛ thiaŋ a gat köör gat luaak kɛnɛ wur mi cɔal kɛ. I̱ riɛ ga̱a̱c kɔ. Tɛ lar kɛ jɛ nyaŋ ga̱a̱ni bi kɔ ma kɛ pi̱w. A wa bi ma pi̱w ni ro̱t buny. Kɛn ba kɛn banɛ kä käm ni tëëdan. Ci nyaŋ ga̱a̱ni wee ram. Ci nyaŋ ga̱a̱ni wee ram. Ca rɔ thop. Wuruni wä ciɛ tɛth lɔaac. Mɛni nɛn yɛn ma ba̱a̱ raar a täämɛ raw ma ciɛ wä tɛth lɔcdä. Duŋni wä li̱w ni wuni köör. Ci gaat bo̱r cär a lar wä ba rɔ̱diɛn thop. Yiëë diaal a kɔn ci tɛth niɛn today kɛ kui̱da. Bi kuäär Kuoth yiëë ken käp. Kä ŋuɔ̱t a kämɛ wɛɛk kɛ wä nhiam. Ji̱ wä gat köör gat luaak. IDP du mi ci yath piny dhɔr mi cɔal kɛ Iduk. Ca yi nɔ bɛ nyandɔw ala nyiman wuni. Nyam mi ca dap bɛ wun ti thuɔ̱ɔ̱k. Gat ba yɛn iluk. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ Lual. Kɛ wur mi cɔal kɛ Wutɔn Liaci. Kɛ gaat maar diaal. Wuni maar diaal tin buɔ̱m buɔ̱m. Wuni kɔ diaal ca dap mun lual. Gat gat lual ni gat köör ŋuɔ̱tdɛ. Cä ji̱ dun ɛn cɛ niäär. Gat gua̱a̱r. Ŋuɔ̱tdɛ la ɣöö bä i̱ la̱r yɛn go̱o̱rɛ dak kuëth. Kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ɛ ɣöö mi wiaa wä tɛk gal gal gua̱a̱r te yɛn thi̱n ɛ ba yɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛn bo̱o̱r. Cakɔ cop kɛ bo̱o̱rkun kɛɛl. Red Belt. Mëë ji̱n i̱ gaŋ i̱ wei. Wun ni wä cikɛ cop. Gaat bo̱r cäär ca thiec lɛp. Lɔw kä yɛn thiec nuääri diaal, thiec nuääri min bumɛ jɛn muun lual. Biɛ yi̱th tet bia jiäk kɛ ŋuään gaat nuääri diaal. Lɔw jiay rɔɔdun. Gaat ciɛnyɛ biɛl. Lɔw jiay rɔɔdun. Gaat nyaŋ di na̱a̱c. Lɔw jiay rɔɔdun. Wi̱i̱ wä tɔ̱ɔ̱n liɛɛ. Lɔw jiay rɔɔdun. Nɛ gat wec duel. Lɔw jiay rɔɔdun. Ca rɔɔdiɛn jiɛc. Jɛn bɛ ŋära namɔ wec gua̱r ciɛ liak. Te nään kɛl kɛ gaat mari jiɔn kɛ mabruk. Jiɔn gaat bo̱r cär mabruk. Jiɔ ay wä bi ba mabruk. Kä jiɔ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ nyuɔ̱ŋ gaan duel ɣöö nyuɔ̱ɔ̱r a duɔ̱ɔ̱p. Kɔn tämɛ jɛn ba puɔ̱t. Ɛ thil pa ci puɔ̱t a liatkɛ. A liatkɛ guic kum. A liatkɛ a ci put. Nyuɔ̱ŋ. Nyuɔ̱ŋ gaan duel. Nyuɔ̱ɔ̱r a dup. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ duɔ̱ɔ̱p. Ala duɔ̱ɔ̱p ɛ ca rial kä kɛn mi wee kä nyuɔ̱ɔ̱rɛ jɛ. Banɛ liɔt a li̱w ni kä Jubɛ a ci wee dhɔriɛn a ci put rɔɔdɛ cɛ bar. Ko cɛ na jiɛm mi wa Pajut wä käp. Banɛ liŋ wä ca Pajut ca käp bä kac raar. Kuɔl ma nyaŋ juk yɛn ɛ wur mi ca kɛn. Aywa, viva Doctor Machar, viva Lɔw Nuer, viva John Luke Baye, viva Kuton Leadership, viva Kɔr Gatluak, viva Gat Bocɔr, viva Lɔw Nuer, viva Wec Nuɔrä, viva Junub Sudan, viva. Baba rɔɔdɛ ga̱raar. Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Kuoth malä yɛ puɔth wanɛ diaal te yɛn thi̱n. Luaŋä Kuɔth bia cia kɛ nɛ kɔn. A ŋa̱c kɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn ci nɛ kɔn cikɛ nyieny ɛ walɛ. Kä ci Kuoth cɛ kɔn kam gua̱a̱th ca di̱t kɛ dee. Kuoth cɛ kɔn kam gua̱a̱th ɛn ca di̱t kɛ dee. Ala gäk Jubɛ. Gua̱a̱th ɛn gaŋ wuni buɔɔr rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛn liak buɔɔr rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Min wa ca deth dee mi di̱i̱t mi cɛ rɛ kɛ ŋu. Tɛkɛ diɛn mɛ la kɛt kɛ Lɔw. Ŋuandun ɛ cɛ rɛ ŋuan ti li ti la juc jɔk kɛl kɛ. Cieŋ kui̱ nɛ yani cɛ rɛ kui̱ a dɔamai. Ɣɔn ti wut ko̱r a bar baŋ. Ci wuni ko̱r ca riɛn la bar kɛ baŋ. Wuni ni gɔc jɛn ɛ täämɛ rɛy muɔ̱ɔ̱ndan dhɔran kä Pajut. Ala mun lɔɔkä mun lual. Thok diɛ ala thok cieŋ muɔ̱ɔ̱n ɛ köl. Ca käp ɛ ji̱kɛ. Ca käp ɛ ji̱kɛ. Cieŋ cikɛ li̱w. A thil ciek lɔɔkä mi wiee. Cieŋ cikɛ li̱w. A thil ciek lɔɔkä mi wiee. Lar nɛ ni jɛ viva. Lɔw Nuɔr viva. Gat Bor Cär viva. IO viva. Doctor Machar viva. Ca kɔn free a gat kɔn today. Rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ. Rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ te ruac thokdanɛ. Jɛn cɛ thil ja̱ŋ. Nɛy ti kɔn te kä Pajut te liak gat ko̱r gat luaar rɔ̱diɛn kɛ kɛ pan. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kɔ te jiök kɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛn nyuɔ̱ɔ̱rɛ. Wɛy jɛn tämɛ kɛn pa̱nykiɛn ba köl-kiɛn tuɔɔk kɛ mi riɛc kɛ kɛ IDP. Ka wurä kɛn diaal ɛ täämɛ. Mun ni wä män diaal te pan te kɔn te ko̱o̱k jɔw wur mi cɔal kɛ gat ko̱r gat luaar ŋän nyandɛ wä pal ɛn tämɛ cɛ bä bä raar kɛ mer. Cäŋ ca kɛ thu ŋän bä bä raar kɛ raw kɛ ɣöö ɣän ca ŋä dap ɛ wuni ti gueth gueth ca ŋä dap ɛ gan maar ca ŋä dap kɛl kɛ wuni ti bäm buɔ̱ɔ̱m. Män te pan te kɔn te ko̱o̱k jɔk gat ko̱r gat luaak ko̱ cɛ lɔw cɔl i̱ nyaŋ ga̱ni. Jiɛ wä yiëë wä yɛn mi thilɛ raan gat. Riɛk Ga̱a̱c Kɔ ja wurä cɛ ŋɔɔy. Riɛk Ga̱a̱c Kɔ ja wurä cɛ ŋɔɔy an kɔ Riɛk ja wurä. Ayo good news wec gua̱a̱r tɛkɛ mi a pa jäkä ŋän a tämɛ ca jäkä ŋän tämɛ. Ci Riɛk Ga̱a̱c Kɔ cɛ wur ku thuŋ to bor ci dunan wä thi̱n ma kuec luɛth ci dunan wä thi̱n ma kuec luɛth. Yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Duk kɔn ɛ ben. Ka ben. Kuay ti kɛl kɛl kɔn i̱ cop bikɛ nyuur kä Bor bikɛ ben kä Bor tɔɔt. Cia kuäär malä dun cia yiɛn te ni yɛn wi̱i̱ yio̱o̱ni. Kum kuäärä mëë danɛ cɛ pɛn thi̱n. Tut jiö cuɛ riaŋ ji̱ lɛ käc wee kä East Africa cuɛ dee dee wä no̱o̱ŋ. Tut jiö cɛ nyuur wi̱i̱ yio̱o̱ni wi̱i̱ yɛn yio̱w. Ci gaat Bor Cär kɛy. Riek Gai Kok jaak ŋɔɔc yɛn a ciɛ maar kuec gua̱a̱k wä riek thi̱n ɔ riek jaak wurä. Gat lieni wut tɔm. Gat ba yä. Baba. Thor Gaŋ Lual ka wurä a wa riek a wurä. An kɔr Riek Gai Kok jaak wurä kɛnɛ gat kɔr gat luaak gat kɔr ji̱ nɛn cɛ luäär. Ma kui̱ luɛl. Ma kui̱ lueth kɛnɛ wut mi cɔal kɛ Kuɔl Manyaŋ Jop bi ŋuan da̱k 1991 mëëdan cuath kɛ ni juaay. Tɛmɛ kɛn duelkun kɔn cia lɛl ci nɛy kɛ bilɛ cua̱th ba kuɔ̱ny nyuur thi̱n. Yɔɔ mänkun wiaa kä liak. Jiö yɛn a cieŋ a cuarɛ put rɛy bɛɛlun ɛ yɛn i̱ ca thal nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti nyin tiit. Thilɛ kɛ mäc kä thilɛ kɛ dɛy a kɛ nɛy ti nyin tiit. Nɛy ti tɔt thil mäc kä thil dɛy. Lakin dɔ̱ mac kɛl bɛ rɛy bɛɛl da̱ŋ wäl diɔ̱k bɛ ka kumɛ. Cɛ tuɔɔk cɛ tuɔɔk. Jɛn ben ŋa̱ ran ɔ ciɛ mari la gɔgä nä. A wa nyuur. A wa tɔ̱ɔ̱c. A wa tɔ̱ɔ̱c bä luc raar walɛ. Apirika. Aiwa biba.